Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E nou koumans sa rapel la azordi. Toudabor, nou avoy salam lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ankor enn fwa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Li rekomande, frer an Islam, ki nou avoy boukou salam, sirtou le zour de vandredi, lor Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me sinon, frer an Islam e ser an Islam, enn rapel tre inportan. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir nou dan Koran, soura Adh-Dhariyat, "Wa dhakkir", fer rapel. Parski rapel, li profit bann dimoun ki ena iman. Nou trouv se dernie tan, se dernie zour, par lafreyer ki pe trap nou, mizilman e non-mizilman, nou tou pe presipite ver al protez noumem, pran bann prekosion, fer bann mezir de prekosion pou ki nou pa gagn kontamine par COVID-19. Nou pe servi bann mask, nou pe res dan lakaz, nou pa pe sorti, e nou pe servi bann dezinfektan, nou pe gard distans, social distancing, tousala nou pe fer, nou pa pe les fami vinn kot nou, masjid pe ferme, mizilman e non-mizilman. E sa, okontrer, se enn reflex ki inportan. Li neseser ki nou pran nou prekosion. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki finn dir, "La darar wa la dirar." Ni nou fer dimoun ditor, ni nou les dimoun fer nou ditor. Ni nou fer lemal atenn enn dimoun, ni nou les lemal atenn nou. Alor donk, li tre realis e natirel, reaksion bann mizilman e bann non-mizilman par rapor a sitiasion ki nou pe fer fas. Me selman, frer e ser an Islam, li sagrinan konsernan bann mizilman. Kan ou get ki kantite mizilman koumsi pe panike. Kantite mizilman pe panike avek sa COVID, avek sa maladi. Ki pourtan, kan nou gete proporsion ki dimoun finn mor, li bien tigit, boukou dimoun inn kontamine. Plis ki 150 milion atraver lemond finn kontamine. Me selman, finn ena mor, boukou mor, 2 milion o maximum, lor 150 milion. Me selman, wi, dimoun pe panike. Dimoun pe panike, tansion li malad e evantielman tansion li mor. Tousala pou ariv a enn realite, frer an Islam, ki nou poz nou lakestion, be mizilman, si to ti pran sa kantite prekosion la, ki demin to pou mor, to pou al kot Allah. To pe gagn traka COVID, ki bizin gagn traka, nou bizin pran nou prekosion. Me eski pou enn zour to'nn gagn traka ki tansion to mor zordi la, to pou al kot Allah? To'nn gagn sa traka la enn zour? To'nn panse twa, eski to finn fini demann Allah tawba pou tou bann pese to finn fer? Atansion, to mor zordi la, to al kot Allah, to gagn pinision dan kabar. Eski to finn met twa an reg avek Allah, to finn pran tou bann mezir prekosion ki demin to pa gagn pinision kabar? To'nn fer tou to salat, to'nn donn tou to zakat, bann erer ki to finn fer anver dimoun, eski to'nn al demann pardon, to'nn al demann exkiz? To'nn pran loner to frer, to ser, to'nn met fos sarz lor to frer, lor to ser, to finn denigre li, to finn koz move avek li, move lor li, to'nn kokin so larzan, to'nn agres li fizikman, to pa'nn fer namaz, to pa'nn donn zakat, to'nn azir mal avek to mama, papa, to'nn fer tou sort kalite betiz lor later, petet to'nn fer shirk, petet to'nn fer lasorselri. Si to mor enn kout la, eski to'nn pran prekosion, sa kantite prekosion ki to pe pran pou COVID? Eski to'nn pran prekosion koumsa? La, li vinn enn lipokrizi. Se la lipokrizi de bann mizilman. Li gagn traka enn kiksoz ki ou pran prekosion, ou pa pran prekosion, pou ena enn zour ou ena pou mor. Nou pa diverze lor la, nou ena pou mor. Zordi oubien demin, nou ena pou mor. Me sa pa anpes nou pran prekosion. Me lipokrizi ladan, limoralite ladan, enn kiksoz ki pou ariv nou, nou de nou pale. Me kiksoz ki sir, si nou pa obeir Allah, demin nou pou koumans gagn pinision dan kabar. Ki nou finn fer ladan? Ki nou finn fer pou sa? Enn bedwin finn poz Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam enn kestion. Li dir, "Ya Rasoul Allah, sallallahu alayhi wa sallam, akhbirni anis sa'a." Montre mwa, ansegn mwa, inform mwa konsernan zour Qiyama, kan sa? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn get li, finn dir li, parski li pe poz enn kestion, me pou arive sa. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir nou kan Qiyama, si li ti kapav kone, oubien li pa dir nou. Me Qiyama pou arive mem li, parey kouma lamor pou arive mem. Me kiksoz ki pli inportan ki sa bedwin la ti bizin demande. Me ki mo bizin fer kan Qiyama vini, ki kan mo mor, mo mor kouma enn krwayan, pou demin mo al dan paradi? Se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, "Madha a'dadta laha?" Ki to'nn prepare pou Yawmul Qiyama? Ki to'nn prepare pou lamor? Ki ou'nn prepare pou lamor? Tou sa preparasion pou Covid. Abe pou lamor, ki ou'nn prepare, mo frer? Ki ou finn prepare pou lamor, mo ser an Islam? Ya ayyuhalladhina amanu. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan soura Hashr, "Ya ayyuhalladhina amanu," o bann dimoun ki ena iman, "ittaqullah," ena lakrint pou Allah subhanahu wa ta'ala. Res dan lalimit Allah. Pa depas so limit, pa transgres lelimit d'Allah. Pa fer vilin lor later Allah subhanahu wa ta'ala. "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Ki sakenn de nou gete ki li'nn prepare pou demin. Gete ki ou'nn prepare, ki ou pou amenn avek ou demin kot Allah subhanahu wa ta'ala. Dan sa valiz, dan enn fason de parle, ki ou pou amene kot Allah, ki ou pou amene? Komie ibadat ou pe fer? Dayer, inn donn nou 24 er d'tan pou nou viv. Komie ladan nou pe perdi? Komie ladan nou pe dezobeir Allah? Komie dan sa letan la nou pe perdi pou nanye? Komie ibadat nou pe fer? Asize, reflesi. Dan sa zour ki'nn pase yer, komie tilawatul Quran ou'nn fer? Komie zikrullah ou'nn fer? Komie salam ou'nn anvway lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Komie sadaqa ou finn fer? Si ou finn fer li, remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Si ou lavi yer finn pas boukou letan dan ibadat Allah, remersie Allah, se enn faver Allah. Dhalika fadlullah, sa se faver Allah subhanahu wa ta'ala. Me sinon, be ki ou pou al dir kot Allah kan ou pou debout devan Allah subhanahu wa ta'ala? Parski Allah subhanahu wa ta'ala, demin zour Qiyama, kan ou pou debout devan li, ou pou al rakont konsernan ou lavi ki ou finn fer. Kouma ou finn viv pandan sa 60 an, 65 an ki ou finn viv lor later? Ki ou finn fer avek ou zenes? Sirtou bann zenn ki pe perdi letan avek game. Apar gaming, zot napa pe fer nanye. Ki ou pou al dir Allah si, zenn frer an Islam, ou mor la taler? Parski ou ankor krwar, mo frer, ou enn zenes, si ou pe ekout mwa, ou sir ou pe konpran ki mem a laz 20 an ou gagn drwa mor? Ou ankor zenn, ou ena 17 an, lamor kapav vinn zwenn ou, ou krwar ladan? Si ou lespri normal, ou pou bizin krwar. Me si inn arive la, dan sa moman la, ou mor, ki ou pou al dir avek Allah? Ou ti pou kontan lev devan Allah subhanahu wa ta'ala kan ou pe debout, ena PUBG dan ou lame? Ou pe pez take lor portab? Kan ou gete ou devan Allah subhanahu, ou ti pou kontan enn sitiasion parey? Ou pou al resite, ou pou dir PUBG, PUBG, PUBG devan Allah subhanahu wa ta'ala? Me ki ou finn prepare pou demin kan ou debout devan Allah, kan Allah dir ou kouma to'nn pas to zenes? Olie ou dir PUBG Allah, ou dir, "Ya Rab, mo'nn lir Quran. Ya Rab, mo'nn fer salat, mo'nn fer mo sunna. Anmemtan, mo ti enn zenes, mo finn ena mankman, mo finn ena bann ti erer ki mo finn fer, me selman mo finn fer lobligasion." Ki ou ti pou kontan? Ou fer zikar PUBG zour Qiyama kot Allah, oubien demin kot Allah, ou dir Allah, ou finn fer ibadat Allah? Parski Allah subhanahu wa ta'ala pe atann, ki pe atann avek bann zenn? Rajulun shabun nasha'a fi ta'atillah. Allah pe atann ki enn zenn, se enn kelkin ki finn grandi dan lobeisans Allah. Ou bizin grandi dan lobeisans Allah. Donk, demin ou pou al reponn pou ou zenes kot Allah subhanahu wa ta'ala. Biznesmenn, ou pou al reponn pou larzan. La, akoz Covid, tou dimoun pe gagn traka konsernan so larzan. Pe gagn difikilte pou viv. Nou bidze pe vinn mins de zour an zour. Biznes pa pe marse, kliyan pe vinn rar. Wi, nou konpran reaksion imin. Nou pe gagn difikilte. Nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou, fasilit nou rizk, protez nou kont det. Wi, nou fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala pou mwa, pou ou, pou nou tou, bann frer mousalman, bann ser mousalman. Me selman, eski li enn rezon pou mo galoup, pou mo dounia, me mo bliye sa ki pli inportan, sa ki eternel, mo axirat. Mo galoup deryer enn dunya efemer, par pretex ki la biznes pa pe marse, mo bizin gramatin ziska tanto rent mo kadav pou amenn enn ti bout manze dan lakaz, ki enn dunya efemer, me mo pe bliye ki lavi eternel, swa li pou dan lanfer, swa li pou dan Jannat, mo bliye o detriman lavi eternel. Donk, frer an Islam e ser an Islam, si ou enn biznesmenn, ou bizin travay pou dunya. Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Wa la tansa nasibaka minad dunya." Na pa bliye ou par dan dunya. Travay, tras ou lavi, fer ou zefor. Me selman, pa bliye axirat, pa bliye ou sink fwa salat, pa bliye ou enn mizilman, ou ibadat Allah. Parski demin ou al kot Allah, si ou mor la pandan ki ou pe fer biznes, ki ou pou al dir Allah? Ki ou pou al dir Allah kan ou leve? Mo ti pe vann dipin, ou pe fer zikar vann dipin kot Allah. Samem ki ou pou fer, ou ti enn vander dipin, ou pou dir, ou pe vann dipin, mo pe vann dipin, mo pe vann dipin, mo pe vann dal pouri, mo pe vann dal pouri. Sa ou pou al rakonte kot Allah. Oubien ou pou dir Allah, o Allah, mo ti pas dan enn moman difisil, mo ti bizin al rod rizk pou mo fami. To'nn dir mwa fer zefor, mo'nn fer zefor. Me selman mo pa'nn bliye mo salat, mo pa'nn bliye mo lobligasion ki to'nn inpoz lor mwa. Sa dimoun la, kan Allah pou dir li, be ki to finn fer avek to letan? La li pou kapav reponn. Ki to finn fer avek to lasante, frer e ser an Islam, ou pou al reponn kot Allah subhanahu wa ta'ala. Sa lasante ki Allah finn donn nou, nou an bonn sante dan lakaz. Nou pe konfine dan nou lakaz. Boukou dimoun so lasante finn ameliore, nou pa pe strese. Nou dan lakaz, nou pe repoze. Me sa repo la, eski Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou sa 24 er tan la zis pou nou dormi? Komie dimoun dan konfinnman, ki ler li pe leve? Li pe leve 1 er. Ki ler li pe al dormi? Li pe al dormi 2 er dimatin. Ki li finn fer pandan sa 24 er tan? Apar dormi, manze, bwar, get televizion. Nanye li napa finn fer. Me frer an Islam e ser an Islam, ki ou finn prepare pou lamor? Sa ki kestion ki nou bizin poze. Nou tou ena pou mor. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Tou kreatir vivan bizin gout lamor. Pe inport, san exsepsion. Le vivan ki pa mor, se Allah. Al-Hayy, huwa Al-Hayy. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, huwa Al-Hayy. Li, il est le vivant, ki li pa mor. Allah, li pa mor, li. Li toultan vivan e li pou toultan vivan. Me nou tou insan nou mor. Lamor ki vedir, frer e ser an Islam? Lamor vedir mo rouh li pou kit mo lekor, enn zour pou arive, mo rouh li pou kit mo lekor, li pou ale, li pa pou retourne ankor dan sa dunya. Toulezour mo pe mor, enn ti lamor. Se somey. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layl. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir se Allah ki donn zot lamor pandan lanwit, savedir le somey. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma. Allah answit, li retourn nou dan sa dunya pou enn lot moman determine. Me selman, lamor ki nou konsider vre lamor, se kan nou rouh, kan li pou kit nou lekor, li pa pou retourn dan sa lekor la lor dunya ankor enn fwa. Alor sa lamor la, tou dimoun, enn profet, enn sahaba, enn wali, nou tou bizin, nou rouh pou kit nou lekor, li pou ale, li pou al dan lemond de barzakh. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir mem avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." To pou mor e zot pou mor. Ki vedir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou mor e nou pou mor, nou rouh pou kit nou lekor dan lemond dunya, li pou al dan lemond barzakh. Laba, ena dimoun, nou tou pou viv dapre nou perfeksion, dapre nou valer. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li vivan dan barzakh. Bann shuhada, li vivan dan lemond barzakh. Bann shuhada, bann shahid ki finn mor dan jihad, zot rouh dan lekor bann zwazo dan paradi. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so vivan, li pli perfeksione, li pli parfe ki sa lavi enn shahid. Me li pa lor dunya, li fini kit dunya, li'nn ale. Nou isi, nou pou kit dunya, nou pou ale enn zour. Me frer an Islam e ser an Islam, sa ki mo konsey mwa, sa ki mo konsey ou, fodre pa nou kit dunya, Allah pe ankoler avek nou. Fodre pa nou kit dunya, anz pe atann nou pou koumans bat nou. Non. Parski get bien ki nou pe amene kot Allah subhanahu wa ta'ala. Parski enn fwa lamor pou vinn zwenn nou, kan lamor finn fini vinn devan nou laport, li pa pou reale li, li pa pou dir mo pas pli tar. Oubien mo donn twa enn ti letan, met twa an reg, apre mo revini. Mo donn twa enn ti letan. Non, lamor pa pou donn nou letan. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Idha jaa ajaluhum, fala yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Kan lamor pou arive, ni li pou tarde, ni li pou vinn avan, li pou vinn dan ler exak. Si lamor, Allah inn dekret ou lamor, azordi, 11 er, sa zordi la, 11 er, Allah inn dekret ou lamor. Li pa pou vinn 10 er 59 segonn, ni li pou vinn 11 er 01 segonn. Li pou vinn 11 er pil. Li pa pou tarde, ni li pou vinn avan. Me bann dimoun ki pa finn prepar zot pou lamor, li'nn prepar li pou Covid. Li'nn prepar li avek tou bann dezinfektan, avek tou medikaman, li'nn al met vaksin, tou, tousala li'nn prepare. Me so lamor li pa'nn prepare. So axirat li pa'nn prepare. Me kan lamor pou vinn ver li, ki li pou dir? Allah pe dir nou zordi. Allah inn fini dir nou. Mwa ou ki nou pou dir? Si nou pa'nn prepare, nou finn vinn parmi bann dimoun ki finn toultan dir, "Non, nou pa pou mor aster la." Nou anbet noumem. Dan nou lespri, Shaitan fer nou anbet noumem. Mo ankor zenn la, mo pa pou mor aster la. Mo'nn fek fer check-up medikal. Mo leker koumadir enn zenes. Mo ena 60 an, mo leker koumadir 20 an. Boukou fwa nou tann bann dimoun dir sa. Ou trouv li riye tou. Alhamdulillah, nou bizin et pozitif. Me selman si ou pe riye pou kontign viv dan dezobeisans, ou enn dimoun malere. Alor donk, ena boukou dimoun inn fini pran tou prekosion. Me selman pou axirat, li pa'nn pran so prekosion, li pa'nn obeir Allah, lamor inn vinn devan li. Kot li pou galoupe? Kot li pou ale? Li pou kapav sove avek lamor? "Aynama takunu yudrikkumul mawt." Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, kot ou pou ete, lamor pou zwenn ou, pou trap ou, lamor pou trap ou. "Walaw kuntum fi burujin mushayyada." Mem si ou dan enn fortres ranferme, ena sekirite partou, ena tou bann miray, tou bann laport an feray, ena tou bann sensor detekter, kantite proteksion ou met ou, lamor pou rantre, pou pran ou ale, parski Allah le Kreater, li finn fer bann malakal mawt, bann anz de lamor, enn fason kot pena okenn baryer ki pou anpes zot vinn trap ou, vinn tir ou lavi. Sa zour la, ou pou trouv malakal mawt devan ou. Covid, to'nn pran prekosion. To'nn met to mask tou. To'nn met to vaksin tou. To'nn pran tou, to'nn anpes fami vinn kot twa, to'nn gagn lager ek fami tou. Me selman lamor, to pa'nn pran prekosion. Lerla ou kone ki ou pou dir dan sa ler la. Si ou parmi sa bann dimoun la, "Rabbi, o mo Rab," ou pou kriye Allah sa zour la. Ki ou pou dir Allah sa zour la? Sa moman la, ki ou pou dir? Petet sa moman la, ou devan televizion. Sa moman la, ou lor PUBG. Sa moman la, ou pe ekout enn sante, ou pe fer vilin. Kot ou ete, Allah tousel kone. Ou pou dir ki ou pou dir avek Allah? Aster la, ou kriye Allah. Zame ou'nn kriye Rab. Zame ou'nn kriye mo Rab. Ou ti pe kriye dipin. Ou ti pe kriye PUBG. Ou ti pe kriye lezot kiksoz. Ou ti pe sante. Ou pa ti pe kriye Allah zame. Ou pa ti pe dir Ya Allah zame. Ou pa ti pe dir Ya Rab. Aster ou pou dir Ya Rab. Aster ki ou pou dir? La ou pou vinn imoral. Ou kone ki ou pou dir avek Allah? "Rabbi, lawla akhartani." Donn mwa enn ti letan ankor, Allah. Donn mwa enn ti letan, Allah. Kan ou trouv ki ena dan lame anz, Allah mem kone avek ki anz pou bate. Parski Allah subhanahu wa ta'ala dir anz pou bat dimoun kan pou tir zot rouh. "Wal malaikatu basitu aydihim." Soura Al-An'am, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, anz pou lev zot lame, dir ou sorti nou ale. "Akhriju anfusakum." Sorti nou ale. "Al-yawma tujzawna adhabal hun." Zordi zot pou gagn pinision imilian. Pou gagn bate, frer an Islam e ser an Islam. Kan ou pe mor, si ou parmi bann dimoun ki'nn pran prekosion pou tou exsepte lamor, ou pou koumans gagn bate avek anz. Ou pou al kasiet dan ou lekor, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Ou rouh, li pou kasiet dan sa lekor, dan sa kadav. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, ou pou dir avek Allah, "Rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib." O Allah, donn mwa ankor enn ti letan ankor pou mo viv. Kifer? Parski mo pa ankor terminn dernie level PUBG. La ou pou bliye PUBG, ou pa pou koz PUBG. Ki ou pou dir la? Mo res 100 dipin pou vande, les mo fini vann mo 100 dipin, ou pou bliye ou dipin. Ki ou pou dir sa la? Ou pa pou koz ni dounia. Get ki ou pou dir kom enn ipokrit. فأصدق وأكن من الصالحين. Mo pou fer sadaqa, ya Rab. Mo pou donn mo larzan charite. Mo pou vinn enn parezgar, mo pou vinn enn dimoun pie. Aster mo vinn sin. Aster mo vinn wali Allah. Ou pou anbet Allah? Ou pou kapav anbet Allah, frer an Islam e ser an Islam? Eski sa bann parol la pou inflians Allah? Allah subhanahu wa ta'ala pa pou inflianse par sa. Inn fini ariv ou ler, Allah subhanahu wa ta'ala pou dir anz tir so lavi. Ou pou al kasiet. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam detay ou kouma ou pou sorti dan sa ler la. Kan ou pou al kasiet, avek bate ou pou sorti. A tel pwin ki ou pou gagn bate, ou rouh pou gagn bate sa zour la. Si ou parmi bann dimoun ki pran prekosion pou tou, pa pran prekosion pou lamor e ki ou finn fer lor later kom ibadat, ou pa pran prekosion, ou pou gagn kantite bate kan pou get ou leta. Parey kouma ou trouv enn dimoun, enn voler, li'nn kokin, 50 dimoun inn trap li, inn bat li, kan ou get li, ou trouv so, pena linz lor li, tou inn desire. Ou nepli trouv so figir, parski ou trouv zis kouler rouz, disan partou. So lame inn kase, so ledwa inn kase. Li pa pe kapav mem bouze. Dan sa leta la oubien pli pir, ou pou sorti dan ou lekor. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, li pou sorti an miet. Morso par morso, ou lekor pou sorti, ou rouh pou sorti. Parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, inn pran enn dibwa, ena ranpli ar pikan, inn fons sa dan koton, apre inn tire. Ou'nn gete ki kantite sa koton la, li detase bout par bout, koumsa mem rouh la, li pou sorti, li pou al kot Allah subhanahu wa ta'ala. La ou problem koumanse, se pa sa pli gran problem la. Maler pou anplifie etap par etap. Se pou sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, fer atansion, ki ou'nn prepare pou lamor. Si ou finn mal koumanse, li pou vinn de pli e de mal an pir. Me si ou'nn bien koumanse, li pou vinn pli meyer de etap avek etap. Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, so bann konpagnon, bann tabi'in dir li, "Ya Uthman, ya Amir al-Mu'minin, nou finn trouv ou kan koz lamor, kan koz axirat, ou pa plore kouma ou plore kan koz kabar." Uthman ibn Affan radiyallahu anhu dir koumsa, sa kabar la, samem pou desid tou sa. Si ou'nn koumans bien dan sa kabar, tou pou vinn fasil. Me si ou'nn fayir dan kabar, ou'nn mal koumanse dan kabar, ou'nn koumans gagn bate depi dan kabar, li pou vinn de mal an pir, pli grav. Kabar, la ou'nn gagn bate kan ou rouh pe sorti, dan kabar pou pli pir. E zour qiyama li pou pli pir, e dan jahannam li pou pli pir. Dimoun pou dir, dan kabar, ou'nn tande dan kabar ki ena kout feray, dife pou bril ou, serpan pou mord ou, tou sort kalite pinision pou ena dan kabar. Malgre ki dimoun pa pou trouve. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li fer kiksoz ki inposib. Me sa dimoun ki pe gagn bate dan kabar, sa dimoun ki pe gagn brile dan kabar, sa dimoun ki pe gagn morde ek serpan dan kabar, pe inport ki pinision Allah pou donn li, ki nou kone, ki nou pa kone. So figir pe kraze, li pe yerle enn kalite, si insan ti kapav tande, insan ti pou tom san konesans. Zis zanimo ki tande. Ni insan, ni djinn pa tande. Me selman, sa mem dimoun ki pe gagn tortir dan kabar, kan ariv zour qiyama, kan ariv zour qiyama, ونفخ في الصور, kan tronpet finn soufle par Israfil, وإذا القبور بعثرت, kan bann kabar pou vir anba lao pou tir bann dimoun depi dan kabar, dimoun la inn sorti. Ki li dir, sa dimoun la ki'nn sorti? Sa kafir ki'nn sorti dan kabar, sa dimoun krwayan ki finn dezobeir, li finn fer dega lor later, li'nn gagn bate dan kabar. Kan li pe sorti dan kabar, ki li pou dir? Si ou ti pe gagn bate dan lasam, ou ti pe gagn bate dan lakaz, kout dibwa, kout feray, kout kouran, ou'nn resi sorti dan sa lakaz, ou'nn vinn andeor, ou ti pou respire, soulaze, ou ti pou dir, "Alhamdulillah, ou'nn sorti." Me get dan soura Yasin, ki bann dimoun dan kabar dir kan zot sorti, kan zot finn trouv Yawmul Qiyamah. Kan zot fini sorti dan zot kabar, zot finn vinn lor Meydan Hashar, lor sa plas kot rasanble dimoun. Zot ti sipoze dir, "Alhamdulillah, nou'nn soulaze, nou'nn aret gagn bate dan kabar." Non, get ki zot dir, "Ya waylana, man ba'athana min marqadina hadha." Maler lor nou, destriksion lor nou, kisann tir nou dan nou kabar? Zot pe, koumsi zot pe rod rerant dan kabar, koumsi zot ti prefer res dan sa pinision kabar ki zot vinn dan axirat. Imazine, savedir zour qiyama, so pinision pou pli grav pou bann ki'nn dezobeir ki dan kabar. aster pinision lanfer li pli grav. Frer an Islam e ser an Islam, ماذا أعددت لها, ki to'nn prepare pou sa? Prepar pou lamor. Ki Allah protez nou, ki Allah fer nou gagn lintelizans e lasazes, ki nou prepar pou sa lamor, par fer tawba, fer nou sink fwa namaz, e pa fer dimoun ditor. Fer trwa kiksoz, frer an Islam. Fer tawba avek Allah. Pa fer shirk avek Allah. Pa kokin drwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pa fer shirk avek Allah. Pa kokin drwa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa fer bida. Pa kokin drwa dimoun, napa fer dimoun ditor. Napa fer dimoun ditor. Napa kokin hak dimoun. Fer ou sink fwa namaz. Sinp. Pena bel zafer pou fer. Pena bel zefor pou fer. Pa fer shirk, eski ena zefor pou fer? Obeir Allah, fer ou sink fwa namaz, donn ou zakat, gard ou roza, fer ou hajj. Ena zefor pou fer, mo frer, dan 24 er tan? Obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, fer saki linn dir ou, pa fer saki li finn dir ou. Swiv so lansegnman, ena zefor pou fer? Pa fer bida, pa invante, pena zefor pou fer. Pa koz manti lor dimoun. Napa bat dimoun, napa pran repitasion dimoun, napa pran loner dimoun, napa fer dimoun so leker fer mal, ena zefor pou fer? Donk nou met nou an reg avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pa kone kisannla pou al avan, mwa oubien ou. Seli ki pe tande, seli ki pe koze. Personn pa kone. Alor ki nou pran nou prekosion, nou prepar pou nou lamor, nou res dan le drwa semin, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou tou mor avek iman, seli ki pe tande, seli ki pe koze, e ki nou lamor pa vinn enn mousibat, pa vinn enn vid, pa vinn enn katastrof pou nou fami, e ki Allah subhanahu wa ta'ala satisfe avek nou kan nou pe mor. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.